Hi everyone! So for today's video is mag-a-a day in my life dada man kita. So it aton yana ganap, makadto kita daya eskwelahan, mag-ieskwela kita dahil tikos kita. Wow, napakatikos. Nagluto na ngani akit daya hin amon bugas, malamang ano it at paglulutoon, diri bugas. Ha? Ano it at paglulutoon, baras? Ano ka? Di ka tawo nga di ka makaon it luto? So, isinun-ad ko na ngani eh. And kahuman ko it pagsun-adan, diretso ak kinaon dahil kamamata ko pala, waray ta pa it energy, kaya diretso kita kinaon. Pasensya la niyo it akon pagpupuroko, asya talaga it kay di ak hiara nga nakuan ak pagpupuroko. An akon it daydi da sura, orang, magbubuot kamo. Hin waray man am iba nga sura, ano, ikaw mo it mahatag ak hin sura. Tag-ak niyo nga di para di ak niyo hin sura. Tamang paganda-ganda lang, kaya dahil di tayo maganda, pipinakahusay-husay kita. Pag binuot kamo, pinakahusay-husay ak kay kamo. Pipinakahusay-husay kamo daman, di ba? Papreho la kita. Ikaw pag kinuha. So, fast forward na nga, mga te, diretso na kami nilugsong kay Martela Maragna. Bang kita di kita makasakay, kay bang kamo diri magbabaktas. So, upod ko it hi Ira, hi Rosing, hi Lovely, hi RJ. Basta damo kami. Magbubuot kamo hin damo kami. Asya it damo it nangingiskwela. Asya it mga tikos, di suga ha iyo. Ay kamo pag pinano kay di kamo tikos. Naawod pa ngani it day hi Rosing, kala mo naman talaga mahusay hiya, kaawod niya. Waray lugod sapayan kan RJ. Kay mahusay talaga it hiya, ipaglalaban niya it iya karapatan. Kukulawin na la niyo hi Rosing, tinatahuban pa niya, di ba? Kala daman niya mahusay hiya. Dahil minalas kita, waray ta nasakyan, diretso kami kinadto han may amon sapa para kami bumaklay. Kaya waray ta magagawa, kundi maglakat-lakat na la, kundi magbaklay-baklay, kaya waray ta magagawa. So, upod ngay-an nam it hi Maribel, di la nam nasusumat ha iyo. Dahil mga di kamo kasi nag-aaram hin tuhay, asya it nga di kamo nasusumatan. So, day, himumay it an amon ginpapauna, kay hi ako man an may lawag. Kaya hiya it akon pagpapaunahon, hira na hi Ira. Di pa ngani kami nirarayo, damo na an hipapauntog ha am. Kaya gabait, di kasi naghihinay, di kasi nagkukulaw hit aragian. Kun ano dama it ira pag-aagian, tuna or kababadtuan. Malamang ano niya in hira maagi hin kabubukidan na kabadtuan, ha? Ta pagkinuan nira kay diin kuan dinhi kalsada nga pagpinangarungarte ay dinhi hira magpinangarungarte. Asya naman la kun kuan in dinhi sinimento in nga pagdadarudalaganan niyo. Kay pwede pa lugod kamo it magdarudalagan. Ta kay sugay niya nga kabukidan. Ano kaya na, magpapakamang-kamang. Fast forward na nga, mga te, diretso na kami nakakada han amon baktasan. So, makadi na kami ha amon eskwelahan. So, kami la ni Rose. Ho! Aw, yadto nga ini mga unggoy. Kami la it dida ni Rosing. Kami la it dida ni Rosing dahil ako man an mahusay, ako it an iya ginpauna, nasiring man hiya nga, hi ikaw kuno it pag-una kay ikaw it mahusay, kaya ayaw it aton prinsesa ay di dapat mahuhugawan. Yadto ngani it hira Nigel an amon luyo, nakakasunod it ha am dahil ginhuruhulat la nam dahil mahubya hira. Shout out kan Layla, nagpapa-shout out hiya, tapos kan Aniela shout out, and kan Ate Well Rebato pa-shout out, tapos kan Michaela Tabali Doki, tapos kan Lajed, kamo na la pag-intindi ta kininiyakan. Shout out kan Ate Sharinit Mabag, tapos kan Rinjoy. Rinjoy, di ba? Tapos kan Baby Joy Ladjaw. So, patuloy la it amon sayaw, kaya pagkulawin na la niyo nga dit kahumanan. Bye-bye. Fast forward na nga mga te, recess na ngani hit dida na part dahil magre-recess kita dahil mayta man kwarta. Magre-recess kita, ano di ka magre-recess? Mas kagutom, mas kamanluya, mas kamahimatay, diretso. Kaya may ko ginkaduho ngan naduduha nga babae, ngan usa nga lalaki, ngan usa nga bakla, ngan usa nga mahusay nga bakla. Tapos aram nim kun hin-o it napausa nga bakla nga mahusay? Walang nag-iibang-ibang kundi ako lamang. At yung isang bakla ay si RJ na yun dahil hindi siya mahusay. Dahil si Arira ang mahusay at si Ka Angela pa. At si Rihanna at si Baby Joy at ako lang ang maganda dito sa buong mundo. Hi guys! Welcome to Jennifer's Vlog. Please follow her and support her page. And thank you so much, guys. Mwah!